Garja agus fáilte isteach ag an darna session eolais seo ar Gníomhaíochtaí Fhondúireacht Sheosaimh Mhic Dhonncha. Is me Frank McKinney agus lomsa do Chilead ní bharneog I dheimhní lom I mo chuideachta ar ríist chun na Gníomhaíochtaí seo a phléileh agus rint leidena a rinslih. Sa chéad agran de seo phlé mud na Gníomhaíochtaí breise don tréimhse an Fhondúireacht agus Cumhaile sin pléimid Gníomhaíochtaí a bhain le stadas teanga. San agran seo pléimid Gníomhaíochtaí a bhainean le fólam teanga agus úsáid teanga agus bé íana specialta a bhíine ó club bé Cáitlín ní Chearlan linn as Owen Rua Kilcua butchery bon Arrogate agus bé Brandan ó Lynchi ó bhaile derin chun éana gáilíomh butchery bon Or agus bé siad san an rubbag de cóirle a chur orine Cumhaí. Agus tá much leicha mar sin leis sin chéad gríomh a bhainean le cumas sin gríomh ibar trochas a dó sa leor agus sin sim sa Gaeilge ag buil an club a bhas. Agus rahamara agus léhim an céad cin eile because maithim gúil siad nasca Cumhaí. Agus is é sin gríomh trochas a trí an talamh ar na rangana a másc buil an club a bhas. So an rud atá gceist an seo na survey agus tá glór na níl an survey cúp nó dréacht de survey ar chur a fáil duit le scapú ar buil an club agus an rud atá tíbhíir de seo nach bhfuil man géirí sa chéadal síos fecail go dé an sim ag daoine nó an cumas atá ag daoine sa teanga haine féin agus do meach rangana chur fáil cariad na 6 rangana a bheith tuileamhach den na buil agus cariad na levelacha a bheith fórsnaachtaífa. So dó éis go bhfuil tú chur an rud ceart ar fáil don éileh sin. So tá si táhaach si bhas agus ní amháin I dtíobh rangana a tugann se bon level dit mar tús fointe ar choras teanga go féidir ra seo stad rahanna Gaeilge ag club sugin inniu agus le plán teanga legan síos ag le ra seán áite bhhail na gáil leis. So tá survey táhaach chun an bon lína sin a thuirteach sa chéaddul síos. So, rás agad sinnéad? Inse agus nuair tá dá gríomh sin jant agah béis bheith tuairt faoin na rangana agus sin ebre trethar cahar an seo rangana a chur fáil agus bon rang. So mar dúirt Frank nuair atá cinneal na levelach a mástal híh go dé tá an buil an club ag irí a bhéir fáil as bon rang atá an heglah an gríomh seo bhaintteach trí é a chur fáil. Agus mar a bhíní muid san ní sin eile faoi lethir táidir go frídin pandem, so tá an gríomh eile an faoin an rang a dhéanú an céan ólam a dhéanú agus an rang a dhéanú ar lína. So ná Jan Jarman ggóil an sin an lína an codúileh. Ok, agus ibar trotha cuaiganis ó chudí fólama neamh ar mula a reachtal go réalta mar hampla Cearcail Chóra. Agus tá daoine an agus níl sim acu bheith ag saí agus a bheith fólam go formilta is fearló bheith fólam ar bhain ré chúiseach mar sin agus a bheith Janmh Chóra. Agus tá daoine an a bhfuil cumas éirithe buinte amach acu tríd rangana agus ar bhaile Cearcail Chóra a bheith acu an fiosachar go Gaeilge. So tá dárad táhaach míoch bailach formilta ag daoine agus na daoine ar rinse sin dífa agus bailach neamhharmúil chun an Gaeilge ólam nach leachú chur fáil Cumhaí. Cinse agus an amana tagan na rangana as mar dúirt tú tá dachar John tagan an rangana as an Cearcail Chóra a club chláirlinn Dromór an sin Girón agus sin go dtíar rud a hála lá hasú siad amach le Cearcail Chóra agus das sé agus an sin bhí 3 level Cearcail Chóra agus an sin bhí éileh under na rangana, so hála sé go brad nadartha ach tá ag éirí go hintach le is tógalir sin ar fad. Agus an sin trotha sé gríomh eile buinte le fólam na Jean Cursa Ian le a agrú. Seo bailach mói an amana chun tús a chur le rangana. An amana bíon daoine bíon druglar daoine beidir teach amach na ní bhíonna ach cin level atá siad go bhéh an agus is deis mói é seo chun
túsa chuir leis na rangana brahan sé ar an club seans go híalthe go méo an chéile bhain de couple level agus thu le trílahain just sin. Is bailach mai hon fásta hon bheith comhaobrú le clubbanna hartar of hon na fólamarí sin a bhú. Seo chuid den béimeide golfríd na gníomhaíochtaí sin ó híh comhaobrú le clubbanna eile agus cinse námanna ghfuil clubbanna congraachtaí agus ghfuil level éagsúla ar fáil acu híh rangana so seo deis an iad a bhú isteach agus beidir go méo fólamarí sogab se abal de gol ag Jean Cursa a méo agrathe ag an club Beldoris mar nílmaide géirí an roth a acrathú an amana agus nílach méid éirithe achhuioine agin. Agus ní hé go gaithí an club 3 level a nó ceir level de Jean Cursa dhéanú ha go libh táiseach amach le bun rang a dhéanú ó híh Jean Cursa agus an sin beidir an céimh blion eile dá level a dhéanú bé ahan eile club a dhéanú ar bhealach defriúla ach hon an gríomh seo bhaint amach agus go bhfuil Jean Cursa éon lé an éon level a bhain sin an gríomh bhaint amach. Eintak mai. Agus céad cin eile na scéim scoilreachtaí géalteachta arachtal orithe ag an club agus seo de fáistí agus gríomh chéad cin eile ag teachtaí é tros a háachta se teán ascaithe an rud céarna scéim scoilreachtaí géalteachta arachtal orithe ag an club do gcuoine fásta. Agus tá sé seo siimplí go leir raithí turas chun na géalteachta chun tuireadh iontach de éon ólamór. sé éontas bragúil a bheith amach pobl luirtha géalaige aga hairíthe mas fólamór nua a thu nó mas fólamór thu le rint blianta agus tetar fiosa do chuid géalaige agus chur ceist ar aon duine a chaid tréimh se an mar ólamór a chaidéil se a géalteach raithí Jerry siad lá. Láat sa céaddal síos gannethe sé go mór chun teachar orthu agus gur spreag sé iad chun tuair faoin teanga agus gur thug sé deis an teanga úsáid ag ggóthaics an nádartha agus go dtíar spragu. So mollen mu an seo go gurtar scéim ar leit de fáistí ar fáil agus scéim ar leit de gcuoine fásta so dóis go tú ag chur acuoine na hacuoine sin na scoilreachtaí sin ar fáil don dá grúpa sin agus nach bhfuil cean amháin ag buint ó chean eile ná nach bhfuil tú brathir ar ganí eile bheith ar thaobh amháin an freastal ar an tíomh eile. Bíigh planal le ggóil si ban an freastal ar gcuoine fásta agus ar fáistí cumáid an freastal ar bhéalteach. Agus orthe ag an club ná tá scéimeanna i rint condaithe agus ar rint cuaigís mar sin go bhfuil scoilreachtaí ar tríd an condaid nó tríd feisina actual agus mar sin agus tríd scéimeanna réaltas ar nó lífa agus lehétí sin cumáid. Ach brehrealann feicil bhfuil an club déanú in chur cumáid chun chur leis an méidetá ar fáil agus tiiliú scoilreachtaí a chur ar fáil sa club. Agus tra néta sin nasca leis an scéim scoilreachta fásta ach is páirte ghlacu sa bhhaile cén náisiúnta de scoilreachtaí atá ag conraí na Gaeilge de aon duine nachhfuil ar nólas faoi seo tá an cinneal an cad gléithúil ag conraí na Gaeilge chun cad a thuirt do dramana a bheith ag bailú airgid tíomh muid de gataí an Sheffield ar Laila Padraig agus tá glór at na fud fad an tíre a dhéanú seo leis na cinnta stoithe agus seans an ammanana te clubban an agus seans nach bhfuil acu ggóil seo galré na seans grú sé deanta blianta ag duine éirithe agus beidir ggóil sé imithe le so tá deis an seo an gréibh seo bhaint amach beidir go conraí na Gaeilge grúpa de conraí na Gaeilge i do cheantar é nascú lá man bhfuil siad in dhéanú é a dhéanú ag an club sibh haon Bertahan murder to Bertahan club defriel be ólas a gover an bhfuil sé golaré nach bhfuil sé golaré is féidir le go jagwile conní Gaeilge le secail mar be tafad acu duna hatna an bhfuil sé janta ach murder mé fain tú an cad gléithúil é dhéanú agus tatú cosanta agus sin. Ítach mai. Agus an céad cean eile na farberte ar gríomh a bhí a gine níos luithe agus sé seo rangan ar chur fáil ag man level nó ard level. So Louis muir ar ball rangan a bheith chur fáil ag an one level rud a miltnach táhaach chun ar chun fólamóí uaire a sppragu ach seo an chéad chéim eile go bunasach go bhfuil bailach chun tosaí de fólamóí agus go bhfuil an chéad chéim eile chur fáil défa. So ag brath ar cóhex de club héan beidir go méthe caiintear manrang a chur fáil, nó beidir go manrang agus haine féin agus gur bhil ardrang a chur fáil, be fad a scóil bailach chun tosaí de fólamóí
It is sin mil na táhaach nach bhfuil daoine fácail le bunrang blian é bliana go siad ná a chuid skillan natanga a Albert tá sin mil na táhaach. Agus ag tóga lei sin de héad a héanaan seo curcail cuara de loch na scrúdaithe mánscoile a chur fáil agus cinse gohfuil an cinneol takeíocht seo inta táhachtach donna daltaí sin mas rud é gur GKSA ard level ard Cheistimreacht na Mancheistimreacht gach blion bíon an éalamh frídin muoinú de Fondúireacht Sheosaimh Mhic Dhonncha ar a lehéid de seags ar na haisina is cinse gur rud an táhachtach é ó jaas margheall go bhfuil an gá le géalaige bheith agus tú ag freastal ar na hóscoilena NUA agus is deis intach é seo a bheith smíú ar na daltaí i do cheantar an féidir takeíocht a chur fáil agus bhí amháin ó thuaí bíon beidir an takeíocht sin ar fáil tíomh muid an scoil i do cheantar mar nach beidir nach bhfuil siad ag fáil a méid cúrna uaireanta agus an takeíocht tíomhtíad an scoil in amana ní bhíon aon rud breise tíomh muid in a rangana so seo deis Níomhain chun iad a chur fáil frídin rang ach an sin rud breise dúire orthu dúire ar an level agus ar an cinneal level scrúdaithe sin agus ar an bheith luirt ag léo ag éisteach ag dúire isteach ar sin go sonrach agus mar dúirt mé is féidir an muoinú a tar fáil frídin Fondúireacht a úsáid chun an gríomh seo bhaint amach. Tá go mai. Ibar de héad a dó mar sin Aisleán géalaige a Albert mar hampla leor cluichí folklore Israel. So an rutna tá gceist do gin seo na aisna a chur fáil de bhfuil atá ag fólam nó agúsid na géalaige sa club agus tá sé feici agam sa deanta ar ghóinna éagsla mar hapla go leor aisna ar fáil ar líanais agus tá sé chocu áte chur an si Vigerlín go bhfuil nascanna ag folklórí nó aisna fólamas mar sin a tar fáil ar lína. Ach rud a bheith deas na rudí fisiciúla bheith ar fáil sa club hac mar hampla folklórí, checkslóirthaí, rudí go féidir le daoine a thógáil agus úsáid sa club hac na beidir a thuirt ar éasacht go mbeidh fad a scoil siad ná iad a thuirt ar ais. Agus chur lei sin rudí ar nós cluichí, tá go leor cluichí ar fáil trí úidir.ie atá I dehasúil agus a dhéanach an géalaigh a hagas ar bhain síimsúil agus cumáile sin thuca bheith smaointú ar físeán nó ar glúgas cí na DVDs na mar sin go dtí le daoine bheith éisteach lofa nó bheith garcarthú nó rudí baga ar nós gramathirí nó cuairthaí baga go féidir le a thógáil agus úsáid sábhála agus mar sin cumáid. So bí aisna agus sa club hac a choirí agus le fólam agus le húsáid na géalaige. Héad a tríon sin a luhaint nó deisna chur fáil de chrínealaithe le go méisiad ábalta tríneil a chur fáil trí géalaige. Is dóthe go leor clubbanna tá daoine éagsúla le level éagsúla géalaige agus an amana tá trínealaíon agus omlan bail híomh na géalaige de ach beidir go bhfuil just an get a takeíochta sin a chur fáil dóibh an beidir an folklór a bhaineann leis an tríneil a ólam trí géalaige an cinneol dóibh an tuairt faoi céidir rudí a dhéanú trí géalaige just an get a takeíochta sin chun iad a bhallú an session tríneil a chur fáil agus Hog leis a bheith dúir ar páistí faoi éis nó na cin míúir sinseir brehan sé ar de club haon a gcónaí tatú abalta mar dúirtmid Freedom Survey cinneol an til sin isrú seans go jockey daoine amach as an survey sin ag ra ó bheith sa mogamsa agus féidir tógáil sin agus rud mar seo dhéanú agus chuirthaí seo go mór le commas na báistí agus rud deanta a muir an farc agus rud anspríal agus ansimil dóibh tíomh muid an cinneol fólam stíos a rang agus an cinneol fólam formalta seo be tionachar inta mai sílim héan as seo so seo dúirthe ar an element agus deisna a chur fáil don tríanalaí le bheith abalta an tríanal a chur fáil. Gaiad a chathair gréasan de heilig géalaige a chrothú. Well, tá seoinn de táhat a chuirmuid an bhéim ag glóir níl ar an astrú teanga ó glúin go glúin agus úsáid na géalaige mar hanga tí agus tá so gine gníomhaíochtaí na bhádlís fearr leis an astrú teanga ó glúin go glúin agus a rá nuair a chealbhítear an teanga ag is anóg sa bhála agus go mbeadh úsáid na géalaige
hontásaí dáhhair. So mar sin creid muid go ról ag clubbanna cumáid chun taú leis an phróiseas sin. Agus an dói is fosa go féidir sinna dhéanamh na deise chuirt a héalaí a taag tógáil cluine le Gaeilge, hach le céile agus agad imachtaí héan a agrú bíú se gáil ar siúlaid nó chala úsáid le haid ócáidí barbecue a bheith acu nó péród gur bhhail ó héanaí anu just caithfar an próiseas éascu iad a chur a deaghfuil le chia beidir go bhí sibh an teola seo ón survey agus go mbeadh sibh an ará go bhfuil sibh bonú líonra agus an scéal is capú amach agus na daoine seo a chur a deaghfuil lena chéile. Agus de réir chéile bheith heagsúil leis go bhhasaí an rud go thorgánach go mbeadh na tealaí ag agrú go déimeachtaí héan agus go amach a deanna seo siúd is eile chur fáilte ri líní uair isteach an na gcónaí ach ní féidir ach béimairithe a léirú ar táhaach as atá se de Haile Gaeilge an cóúidir sin acu agus fis agus aithne a chur ar dhaoine eile ina gceantar atá deanna pairí. Cinse agus dehéad a chuigan sin buin sin go dúireach leis an gréasan sin, so grúpa tistí agus leanaí Gaeilge de chuid club a agri. Bei seo difriúil ag brathir an club, cid clubbanna be glús mói Charlie lean Gaeilge an agus tarlaí sé go nádartha go méid grúpa tistí ag féimrí trí bhean na Gaeilge. An sin be clubban an nachhfuil na Charlie lean Gaeilge an agus beidir nach Gaeilge teangantí ach go bhfuil Charlie an ó tá géirí an Gaeilge a thógáil isteach sa teach agus tá deis an seo de clubbanna cinneal grúpa tistí agus leanaí a dhéanamh ach an cinneal na haisean na Gaeilge a léirú dóibh, beidir couple órain a dhéanamh dóibh trí Gaeilge, beidir dírí isteach ar tíim éirithe mar hampla fachlaíocht ó thaobh na Gaeilge de ag an breakfast in am junior agus mar dúirt maybe difriúil in a han club ach deis ionach Gaeilge thuirteteach hic an teirleach fríd an gríomh seo a dhéanamh. Agus dar ná is féidir teachta deaghfuil le glór na níl chun tiiliú codú ail chun grúpa den Seisiún a bhhainú i d cheantar héan. Agus dehéad a sé níonra nó níos scoil lean Gaeilge a bhhainú. Is doigh gur gríomh an dúchlanach é seo ach is gríomh fiúntach a chóirtha club atá forbatha go mbeidh i dtaobh na teanga de faoi beidir. Agus tar an swaid clubban an mhaon sin ar thugmhaí seo haní féin smuoineam ar coppla club ar buinte go hen láfa i gcónaí an dún agus in nire ar bhainaí níos scoil na lan lastí den club hack nó ar halamh an chuman cumáid. So tá cóirle ar lei daoí ar grúpa ar bhaile tuairt faoi sin. Thuig linne ag glór na níl codú leis an cóirle sin a ail, so is féidir hacht deaghfuil agus sin dhéanamh ach an cúis go bhfuil an gríomh airithe seo lúteach an cé go bhfuil se i bhar héan bhfuil bhéanach agus síon se las muí beidir de ról nadartha an club na gur bé ceantar na gníomhaíochtaí is fiúntaí go féidir a dhéanamh a chur hancin na teanga ná an síl an Gael idirtheis a chur. Níl aon rud níos dearafaí agus níos éifeachtaí i dtaobh afheochan na teanga na an tomaid idirtheis agus dí páistí a chur ag úsáid na Gaeilge go normalta sa lethar scoile. Janan se caiintúirí lífa de gach íon fáiste a ghlach an páirtint in san trí sin choras. Níl éon bailach eile fólama a bhfuil level torthaí cóthard sin ná gníiríonn cumáid leis ná an Gaeilge idirtheas, so tá sé antáhachtach agus bhrealan an gríomh dúchlanach seo a eiceil ar chláir na globbanna sin atá forbartha go mbeidh. Agus le sin dearú leis na gníomhaíochtaí a bhaineann le fólam teanga, agus tá inis chun loirt le Caitlín ní Carolan agus pléithí muid leithí cad na gníomhaíochtaí fólama ar intí héan sa club. Agus inis tá Caitlín ní Carolan linn an seo as club
óan rua I gal cua club ar ó an rath orthú ar an farc imirthe le blian an nuas agus níos fuide fiú ach bhfuil an rath orthú a dtíobh na Gaeilge de cumáid. Báil siú rud catú? Gur mai agad, gur pleisih. Go braniu. Gur maigad as bhélinn agus Aberlinn just rud bagar dús faoi an coolra leis an tionsclal Gaeilge a tugad sa club. Well, beidir Jake blian ó hin nó mar sin hosí mé ag chur scoileachta de Gaeltachta ar fáil de duine ar bí tá sa club seo atá ag gol chun na Gaeltachta sa club is cum céine se bhí antu agus an sin thula mé faoi Fondúireacht Sheosaimh Mhic Dhonncha agus chur just deach ar agus ó hin tá JS fólamathe ag gach glúin sa club an Gaeilge ólam, so maidir leis an grúpa tuiscí agus leanaí bíonn cineal Seisiún aránaíochta acu trí bhean na Gaeilge. Cé nach bhfuil mar an Gaeilge ag na páistí ag an éis sin agus an sin maidir leis an bunscoilíochta. Buíochas le Fondúireacht Sheosaimh Mhic Dhonncha bhí muid an rang na Gaeilge ach ar fáil páistí bunscoil Bhéarla atá ag Kilcua. Agus sin ó rang a híon go rang a seacht gach seachtain tá si gail beidir lethúir a clic ag fólam na Gaeilge agus duine ar bí nach téan ag an bunscoil Bhéarla sin an tíon bunscoil atá Kilcua téan siad sin ag bunscoil Bhana Berca Castral an Iling, so ar a leithead ag an glúin sin bé Gaeilge de cineal ag gach club agus an Phariste agus den na daoine níos sinna na sin tá rangana ihe agine agus le linn na garchéime seo tá rangana ar lína agin agus bíon tuismóirí agus páistí ag buú isteach linn agus bíon an crack agin. Ain't mai agus an agra íon rud breise ar bhhair sin ar nós Jean cuasaí sa saoirú nó sa gheabhrú nó scéime a saoirí nó éon rud an sin. Yeah, well, le couple bliana nuas Kenmar chun an Gaeilge bheith mar fort den scéim saoirú cineal coolcamps Kilcua atá agus bíon ar a leithead le bhhain omlan le Gaeilge agus bhí sé deas aiceil na páistí ón bunscoil Bhana Berca aiceil wathí siad sin níos company an sin nuair a bhí an Gaeilge an príomh hanga ar an lá sin agus an chuid is mór an ní roas ag na páistí eile go raibh Gaeilge líofa ag páistí ag an comhaois sin, so bhí sin deas le aiceil go bhfuil an teanga beo agus buineann daoine úsáid deas an teanga seo, agus ar bhhair sin bíonn ar a leithead imach nó gá le na bliana bhí Dr. Seamus O'Gonnell linn beidir blian nó gá hin agus bhí muid an aim sa bheith ag agréidíon cursa mar fart de seachtain na Gaeilge agus hartfa omcais, but ar an drothir níor hála sin go fáil, but tásúil an go méid sin agin rih deireadh na bliana seo. Ain't mai. Agus tá si bheith ceantar bag túche. Agus tú caiintear an líon sin rangana, caihí go bhfuil céad an Master Art bhfuil an club ag tuairt faoin teanga faoi lethir? Tá buíochas de agus rud is tábhachtaí dúin na go bhfuil na daoine ar na foireann sinsere in an cineal teonnachar mai sin a chur ar fáil na páistí sin agus níl is agam influencers mar a dúir siad inis, but tá agam héan go bhfuil daoine amhaí ar na foireann sin agus bíon na páistí a lig ag gach suas orthú. Like, is ceann na méid páistí yoga bhí ar a grálam níl me sé gan chun alcohol óil mar ní ólan seisiún nó seisiún agus is mai an rud sin agus nuair acan siad go bhfuil Gaeilge ag na daoine éirithe seo agus siúd, bíon an teonnachar onanta mai sin an. Onanta mai. Agus an dhéanann sibh aon rud eile chun sim sa Gaeilge agus sim a fólam na Gaeilge a chochu mar hampla bhfuil an runnin sibh fáinní nó an míon teastas Jerry bliana rud éigean de cúteamh chun daoine bhela isteach. Yeah, well, le 3 bliana nuas bhí an rud sin ag tarlaí sa bunscoil Bhéarla
agus héilmeid go méid sé in an ar am doing na cúpla facail na buin cúpla facail sin a runú ar na páistí rang a seacht agus ar náid níor hála sin, but bhí teastas fáilte ag gach páistí ag deireadh na bliana go raibh siad sin ag fólam agus maidir lei sin rang ar lína tá siad sin ag obair i dro an fáinne airgid go lethir. Agus bhfuil se deachar daoine a bhhealú isteach chun na Gaeilge nó an bhfuil pobl bail sin agus? Le bhionraigh an rud is deacra faoi na am eil bíon ahan duine ag tríanamh nó ag cruinniú de cinnealaí ag gach lá agus gach ihe. So bíon sé deachar na daoine a bhhealú isteach siad an gróí níos fardúin ar lína na daoine a bhhealú isteach le couple seachtaine is de bríach ro ruderbí eile le Johnny acu ach anis tá an tríanaile agus scacrad ag tuiseach de rééis agus beidir go méid sin níos deachra rééis doing, but le bhí anra fiú de bhré go bhfuil Virginia ag tuairt an Gaeilge den na páistí óga agus bíon lehanach is deach sa magpie sin irisleoir sa gine bíon lehanach Gaeilge an gach cicis agus bíon siad ag brinte sé deas an Gaeilge cabbé agus bíam sa golamach ar siúlóid gach lá agus gach páistí acham sa jam sa cinse go lorm sa nílaigh lá agus tá siad go bhfuil sásta an Gaeilge leir tarráislam agus fiú ar má bhálach becham san na páistí a chéan ag an bhanscoil tá ja chlánan agus bíam sa grá tíad is sé mar táisih, but nuair teagam sa isteach a rééis sa sráidhhaile í héan bíon na páistí a héan ag an bhanscoil bhirla agus deanan siad a iarach an Gaeilge Lord slum cabbé, so sin galanta. Agus fiú nar bhí me sé Tesco's coplaíú hin tháinig méthú a Frank agus le duine ón ciste agus níor thosaí sé sin ach go dtí beidir ceithre seachtain nó hin agus bhí sé sin an átí a deit go dé mar taú agus bhí me sé cóáasta sin na cliste Tá ahan duine sásta an Gaeilge a Lord. Tá sé jazz an nó an Forbert sin ó fólamór go úsáideoir eáil nachfuil. Tá sé galant ar fad. Dúirt mé le fan go bheice sibh be aisling nó bringloid agah sé gan bhfuil le pí ba Gaeilge. É dó mhaid. Cá sin gur ciad mé le maigad as bhfuilin. Tá bhé gur ciad mé le magah. Agus a réilean inis leis na gníomhaíochtaí sin a bhaineann le húsáidteanga. I had a shocked Jan survey agus cruhí Bonachar de Willing Club a bhfuil Gaeilge ar a dilacu agus bíimeid play níos fuide hús sílim faoi commas agus beidir faoi status fásta an survey a tar fáil ag glór na níl agus clúdú é seo an trí gríomh a tá buinte le survey agus an an level sim sa Gaeilge a bhás ag na ag Willing Club. So clúdú é an cion seo is dóthe an cinneal Tatagiri an cholas a bhhailú ar na bul as tísta club agus cén level Gaeilge atá acu agus chuidú sé seo liv le golóir den na gríomhacha eilech a bhainte amach mar má táú a géirí tuairt faoi grúpa teiste agus leanaí a bhhainú seans go méid duine sa club le Gaeilge anmhaid acu gur féidir le úsáid seans scóil duine sa club a bhfuil ag obair a níon ra hana féin fríd an survey agus fríd an cholas seo bhhailú is féidir liv tógáil ar aon obair tá deanta agus plánail a drá gníomhaíochtaí eile a bhaint amach ní céhí gur gníomhaíochtaí atá lute an seo le Fondúireacht Sheosaimh Mhic Dhonncha gníomhaíochtaí a bhaineann libh haon agus na rudaí gur bhfuil libh haon a bhaint amach agus cinse go bhfuil an survey an plánail seo inta táhachtach má tá sé bh géirí tuairt faoi tógáil ar an level Gaeilge agus an méid amachtaí Gaeilge a tar fáil agah. Right. Agus daithe a hácht sin tiideal Gaeilge in nofagach úsáid ag cruinne. Agus seo rud bag gríomh bag go féidir a thuirteisteach ag cruinnithe an club chun úsáid na Gaeilge a sppragu ag séid sin na tiidealatha a tar na nofagaí éagsala a úsáid. So a chaithirlaí se has chairperson, so agus a runní se has secretary.
gríomh an siimplí ach léironn se más agus tosíonn se nós de úsáid na teanga agus beidir go jockey le a hall agus gur maigat go gcurid ina dhé agus tiilú géalaige ina dhé sin. Dar náide chun codí le seo talúor an de Chairmiacht Gaeilge ar fáil ó Farca Croci le hísló dom mar PDF heglinn codí le chat ar sin mas maileat. nó dar náide app Fhondúireacht Sheosaimh Mhic Dhonncha fáiltí hegalua a mé an Chairmiacht seo ar fád ar fáil an. So tá coppla dói le chat seo, but go maigat beidir cinniú a hógal ar cadiad na Chairmi ar Bhaileh tásnú leis, sinna cló amach ar lehannaí agus sinna chur thart beidir ar na buil chun trúr a thuirtífa nó spreagadh a thuirtífa tús a chur le úsáid na Gaeilge ag leibhel cruinne. Dahir ní ceann bra siimplí agus bra úsáideach eile, chuiristeach ar dheontas ó Fhondúireacht Sheosaimh Mhic Dhonncha. Teagamuid go bhfuil má tatú géirí an bonúir a bhaint magna an bon agan ná fiú ná an bon cruúa tá obair a gceist agus tá takeíochtaí tá Virginia sásta an takeíocht teoracha agus an takeíocht practical a chuirfáil ach seo takeíocht airgid agus teagamuid go léir gohéirí an seo leis an fandéim agus beidir an targad cidian airgid imimecha income seo bailach Inta chun codú libh an tríon den airgid a bheith díd amachtaí nó do ghníomhaíochtaí is cuma cén amacht a heglinn takeíocht chuirfáil ó híh ranganna chuirfáil aisina galúir bailí agus tána clubbanna a galéire chuiristeach dí seo inta cruthíach ar na bailí agus é a dhéanamh go firstnach dóibh féin fa cinneal próses agus plánáil acu héin ó híh na Gaeilge ach anéasca mata sim agah chuiristeach gur bíad deaghailinn adascóil sibh cláir leis an andracht tá sibh deideal chuiristeach ar an dheontas agus tá gra bíonn sé oscailte faoi go in aine bliana. Sin ceart. Agus an rudí éirimsa a gcónaí cumáid mollam de clubbanna theachta deaghfuil linne chun na smaointí atá acu don na tionscadal éagsúla ar bhaile ó bhaoinú tríd céim deontas a phlélinn ar dús agus thiglinne an cóirle cart a chur ar an Oifigeach Gaeilge ar an dóid chun sinna legan amach ar fápar le an níoróid leis an iiritas. Tá sin an táhaach ar níor bhaileann go mbeadh éon jazzmuintí chataisteach nach meach mu an anna bhaoinú de bhhar go bhfuil asnamh bag in san iiritas íon. So tar deaghfuilin agus teanamid cinse go gapra a gheart. A chéad cean eile na thomathirí is scóir sinseir agus scóir na nóg is spreagadh le Gaeilge úsáid sna combartas. So bheith sé galanta de meach gaclubban an daoine a chur chun tosaí le Gaeilge le bheith mar anadaí ar Sunnan Club ar an Ardan ag an scóir. Agus chun sinna dhéanamh is féidir ranganna nó ceirlanna nó múntúirí mar sin a thuirteisteach a chuideúid leis na thomathirí sin Gaeilge úsáid nó a gcuid éireann nó daantas mar sin a aistriú nó chun daanta na éireann Gaeilge a hagus tífa agus arísteile má tá fólamóí in an Gaeilge úsáid ar ggóí ag an taisnamhach chuirtí sé go mór leis an dúil a bheith acu sa teanga agus an úsáid a bhaine siad as an teanga amach seo. So gríomh a churann go mór le úsáid na teanga na iad is spreagadh bheith ag úsáid Gaeilge sa scáir. Cé go héan beidir ceann duna cin is táhachttaí fásta dúirt Frank faoin eisbris géalteachta aon tú sílim gur bé seach na Gaeilge ceann duna eisbris is fearr don ólamór óg mar an amna tá daoine ag fólam na Gaeilge tíbhastí de rang ach beidir nachbhfuil siad ag deireadh ar úsáid na Gaeilge agus táimead ag glúirt faoi úsáid sa cinneol chud seo den liste agus a ríseach na Gaeilge tá an méid sin deis na úsáide gur féidir a dhéanamh agus ní amhain go bhfuil an targad ar fáil ó Fondúireacht Sheosaimh Mhic Dhonncha tá céiste bug ag conraí na Gaeilge ag lebh go deaghfuil linne agus creimeid sibh se a dro sin bíonn sé oscailte de gradúach raibh na nolig is céiste bug beidir €2 an amna ar fáil de rudí bugga dúirithe a ríseach na Gaeilge agus ní cé gur seach na Gaeilge tá
maran sé ón téanú le marta a raig go dtí le Padraig so cookish na Gaeilge ach tá méid sin rud gur féidir dheanna ach bí cinse nachhfuil tú ag géirí an gríomh seo bhaintteach ag ra gur céala Gaeilge na rud eile agus ag géirí gríomh eile bhaintteach má tá sé géirí an cion éire seo a bhaintteach Jan gríomh ar lei dúirí ar seach na Gaeilge agus dúis se bhain taitheantas as sin ach tá méid sin rudaí gur féidir dheanna agus ag an céiste sin ag canú na Gaeilge bíon leor de seach na Gaeilge an agus bíon smaointí iontacha an sin de rudaí gur féidir bíon rudaí takeíochta a chur fáil mar crossach go Gaeilge dóanna an tuairtfaí imeachtaí agrú dóanna an tuairtfaí curcail chora an bíon samplaí de tránna gceist an méid like a méid sin rudaí is tíon sin le smaointí maithe agus tá muid chéan ar fáil mar ifigí le codí leh le smaointí le rudaí a chur fáil agus tá smaointí aginine óna clubbanna atá né golóir a dheanú golóir clubbanna a rin rudaí randomacha agus rudaí iontacha ó bingo gur gra imeacht beidir a bheith trí bhéle honna a chur fáil trí Gaeilge a rí seach na Gaeilge agus bíon an crack leis so is málam ceann seo máú mar is deis mói é an seach sin gohéir drá seach na Gaeilge ar a drá leile Padraig bíon daine ag smíníar an Gaeilge beidir níos mó na aon am eile agus is bailach ionach é do bhfuil an club a chur ag úsáid na Gaeilge han ag fólam ach an seach sin an tréimhse sin a ddíiristeach ar úsáid na Gaeilge agus an cinneol sim agus an bá sin a cathú agus is deis sin an tógfuil ar sin a rihanna bliana. Ní tá mai. Agus cé go dáhain sin éthe hóisteilta a Ghaelach a chur ar bon tíomh muide seachta na Gaeilge, so an rud a cap muid agus muidir chur an lista seo le chéile nagar chur go darla te ar le ga uair sa bhliain. Mar sin bheith páirteach sa bhéile náisiúnta seachta na Gaeilge agus ba chóir ócaid jazz hóisteilta agrú amígan eile bliana le go coppla ar léad coppla deis ag na bhéal heachtamach agus fulamóí teachtamach agus céile go úsáid. Deisna eile tá le linn na bliana na tá nollaigh na mán agus ihe cultúr aitheanta mar ócáidí ar lei ag iireachtas na Gaeilge agus de gra churann siad san airgid ar fáil ná chuid is ag an ócáidí Gaeilge a agrú ar na leithe sin. Is féidir rístelle teachta deag bhfuil linne chun sinna phlé nó arc ar siomhaidirlín an tarachtas.ie na haid chiliúil leis sin. De gra is for an iontaach sin bit an gceist le teachtar ar an airgid seo agus mollan modé dar nollaigh na mán ag tús mí anar agus ihe cultúr mí manóir ga ócáid jazz sin ó couple of punta goldífa. So. Agus cé go tríonn seo chuidí le ifigach forbathe an chundaí na himimeachtaí atá an agraú aige nó eici a ógurt ar éis ceann bra éasca agus jazz an takeíocht a chur fáil don ifigach Gaeilge gohéir han na fólamarí i do ceantar ná a daine bhfuil Gaeilge acu na bhfuil sin i do club a chur ar an ólas mar an amna mana bhfuil an teolas scape ag an club héan ní eici na bhfuil é so tá sé tabhairt a ggóilmaid ag takeú le chéile agus ag cidiú lena chéile an rudí ógurt bíon rudí éagsúla ar siúil ag na hifigach Gaeilge ó imeachtaí Gaeilge ó tránna gceist leachtainna, cainteanna an amana is scalaíochtaí atá fáil agus adascóil sibh se abalta an cruúnas a chur fáil dúine gur hacé sibh agus gur beidir gur chuir sibh rud an ardúir na man hóisialta gur scap sibh an scéal be sibh abalta an gréibh seo bhaintteach. Agus an cíd cin eile ná chéige caithir sin comhabrú dhéanú le hagras cultúr na teanga eile agus le Gaeilgeoirí eile an cheantar. So mar hampla rud tá muid muoin seán má tá grúpa eile ag tuairt faoi úsáid na Gaeilge a sppragu in san cheantar nó fólam na Gaeilge na bíigí deagaló, bíigí comhabrúló. So beidir gomid caintear féile a agraíonn rint ócáidí Gaeilge agus beidir go deochalaata nó libse an clubhacha chur fáil nó násta saigh a dhéanann sin nó ócáid agrú bartlófa nó beidir go bhfuil afagach SPG Scéim Fóbal Gaeilge idir cheantar agus go deoch go ríist imeachtaí agrú nó bheith comhibrú mar hampla bhór go buil a chur ina dro a dtí le haidh ranganna nó le haidh ócáidí nó a teagtáirlinn sin. No beidir bhfuil afagach Gaeilge ag an choirle chundaí atá ag agrú ócáidí
nó tá ag géirí plantanga orbit agus better go jochu libse chodú leis ar go éigen. So aristelle is glúiseacht náisianta é glúiseacht agus afhiochan na Gaeilge agus bigí cóibrúla na chéile agus is fear íróí linn ar fád in ar god cheantar héin. Just sin an dacun clúdi ag Franken sin. Cégus a sé, amach Gaeilge a agrú a gcóirla scoil atúil. Thula muid ó catin an sin faoin dóig gur féidir leat an Gaeilge orberteach a churchan cin ag obair leis an scoil, agus ag úsáid an scoil istóthe mar bhealach chun Dúiríocht Jack ar an is éirithe sin. Tíomh an mí de beidir rudí ar an farca mar nó ar an trénail. Tá deis an aontacha leis na scoilna tá na hasin aontacha acu agus an amana tá cóibrú galaré hana féin idir an scoil agus an club, so is bailach aonta deas chun an Gaeilge a cheangailte mar chud den nasc sin. Ínta mai. Agus cégus a seachtain seo céalaí Gaeilge agru. Smaile gatainine céalaithe. Credit. Tá rudí an ansílim gur de aon duine ar aslar ar chuirsí géalteachta is dóir gur caiisiid an tróna a gáil de rangan na céalaithe nó céalaithe san héas mar sin. Beidir gur bhfuil bhór casú héana a chur ar beidir gur bhfuil disco céalaí géalaach dhéanú nó silent céalaí nó rudigan an sé sin agru ach is deistá deis eile daoine a chóirt amach ag chur ag úsáid na teanga agus an rudatá an faoi chéalaí na go bhfuil tróracha siimplí a chóirt ag fear na banatí le linda chéalaí agus is féidir le daoine iad a leanúint fiú mata level bonusach Gaeilge acu ach bheith siad ag fólam tríd bheith gríomhú agus a bheith dausa. So tá rud éigen faoi chéalaí ar brion go masra maiid a fólam orí teanga. Kinse. Agus cé a haachtain job muintúirí le Gaeilge a arcu chun ranganna a bhhainú trí Gaeilge mar hampla ranganna ceol, alaine, yoga, sorella. Bailach aonta seo arís chun tuairt faoi úsáid na Gaeilge ar bhealach difriúil táiméide lig in ahan club fudfad na hÉireann ag tuairt fudfad an dónastóthe ag tuairt faoi ghníomhaíochtaí difriúil a chur a fáil agus is féidir a gcónaí an Gaeilge a chur mar chuid de so mas féidir leat muintúra arcu is féidir tuairt faoi rud mar seo agus cléisi me Jo Brendan ó Lynchi an Ballandurin agus tá an club sin ag tuairt faoi ranganna alaine ar bhealach aonta cruthaíoch chun an Gaeilge chóirteisteach agus rang alaine gaithanga a chur a fáil. Einta mai agus beidir inis gníanach muidíire cheangaisteach le Brendan chun gníanach sé tiiliú faoi na ranganna sin agus eile. Okay, Carta Tamadin Shawl, Brendan O'Lynchi o Club Ballandurin, Butchery Bon Or and Kid Butcher Bon Or Sheelam must be in McKivnia, Sheer in Yavi as a Hocktig, Gurmila Margaret Brendan as a Vailin. Is Kenchigol Kinyol Olis Intertag Ugutsa Dunya, Liscapi or Costielagus Clubinella Tagiri Torchfin Fondúireacht, or Vishla Bidger Cooler Bug Horchdoin, Erin Club Buggers or Kendor Hossish of a Maclash and Fondúireacht. Is cean den clubí is sinne sa tír muid buna muid cúpla bliain éis bunú an cummal Glasgow ach an rud a haring muid chuig an comórtas seo ná an cúisná gur in anam Seosaimh Mhic Dhonncha a bhí sé mar bás club seine é Joe agus bhí anómós agus tá gcónaí agan ar Joe ach cé go rá Gaeilge ag rintuá daoine sa club ní raibh sé contosaí bhí níos mó táhacht a bant leis na tlí amáníochta ná aon bheile tlí commógaíochta. So mar tháinig sé ar an chun solis tugann ar dús thusmut ag tuairt faoi. Into mai agus an sílan tú gur codí sé istóithe an Gaeilge leathnú agus a leidrú sa club tháinig mé go bhfuil cinneal rudí beidir tíomh muid an wasca deanta agah rudí defriúla ar nó san tóireacht taisce ar rathair agus an cinneal rud sin beidir gur thug sé smíntídíh? Well, no, ar thusan bud ag smúnmh ar dús bhearta muid go gaithe muid smúnmh ar rudí ra spéisiach daoine an agus an Gaeilge a chur isteach na himachtaí sin agus deich mar timpeall sa club agus
chunig mit go golóir already é siúl cosú leis an tóireacht taisce agus bheirt mid an nuna é dhéana as bearla duine é go dá hangach. Agus dúir a chéile tháinig daoine thugann a rá well tá sé cúpla bliain ó leir me gail go ball an tríle bhaint as a ríis nó tá páistí ar scoil agus tá níos nó gail go siúd na rátá agamsa agus mar sin de agus thosa sé ag fás san níos sin. An way agus Lord couple lehan fin tugra urit agov le alin ta sé head tamid Lord fi usage na gilagus an ishan show so and fit that bidger olas a hort joiner and kin earn tugra sin agus Louis tu go muinu a eilog of she o balagala team widen Fondúireacht. Well an rud a bhí mar is minute bar ná go bheitimiis níos mó dhéanamh agus nar tháinig an pandemic seo ní mór an go bheitimiis dhéanamh go practicúil. So tá banan san áite agus tá gail go maici agus alíntóirí agus thug si gáardún rudí a dhéana trí Zoom agus rinne si paintá nó taringt le páistí trí gaige go dahangach an chud is mó agus an sin rinne mar tangáil Creative Ireland mar táiste gur pí a dhéanamh bigtar na bliana tuil mí anforgus mí airfór agus rudí dhéana frintíir. So an unad rudin mar sin dhéana as béle dartamid go dhéanamidéisisin go dahangach agus go practicúil tá stúlagan go membid nána dhéanamh le daoine sa hala ach beidir in éile sin go dhéanamidé trí Zoom freisin. So in nuna é dhéana as béle bháin tá chuna dhéana go dahangach go níis. Agus tá muoinú i tachtá Creative Ireland agus tá anna bhhaigta sin mar is alíntóir profisiúnta í an talíntóir seo. Inte anway. Agus an tu héna janan an ober ná mín coste hart agad ná fócoste ná dine codulat? Tá fócoste agin agus fócoste den coste feimmoán agus bíimid ag taclicéile well ribe seo Pedro orsa bhí chun rudí a hocrú ach rudí a chumar siúil ná Kirk Cara rud nach siúil agin ribe sin agus an sé bhí nó mar sin in í an Kirk Cara hosamid dorá an éileh hosamid rangan in Gaeilge a trí level agus tamid ag stúléis de lena amach níos déir níos a bblion má cúna dé nar tucamid ar fad a ríis. Agus níos táchtaí ar sin ná bhí daoine a bhí páirteachas na club a go mór leis na lucht an seoir an club go nádís an Gaeilge iste in san méid béle bheith arsúil go mór a cuasaí tréála go mór agus fógricht mar chumar anna chud fógricht timp a háte agus is spéisiúil go bhheic an daoine an legan amháin Gaeilge agus an legan a béle agus tá siad ná é hiiscint. So táid agsúla gan Ireland, táid dul ar ag go máil ach ceapan gan Ireland leis ní fear má dhéanamid sin. Kenint agus mar tatúrátá anédíh beidir tusa chur leis agus rudí a chur sa túiltan cinil chéile bheith teacht ó bhfuil an club héin le swinti agus rudí tá siad san na géirí. Yeah, is fair le daoine taxús le smuinte iad hain agus an sin go dógaí an club tuairtfin na smuinte sin. Mana bhfuil til ag na daoine iad féin an look an club na builí dain ní ceapan go nárá leis an rud. So sílam má cuine an mit ar móthir seo agus cum rá ní bheith seo dénta gan an Fondúireacht mar ní ceapan go meic an spreige agan chunéis seo dhéanamh. Ach tá ceapan gohfuil go leor daoine ag tacht linn dréir a chéile agus tá sásta lei sin. Kenint ná sin leid móide bheith go beidir go máil. Íon leidna eile agad sa duna cluban eile atá ag smíú faoi golar an thuras seo tá sib sé tá bonúir féidir go sú ní hé go nachhfuil a géirí lift a géirí go hanhaile ach íon leidna eile a goh sé duna cluban eile tá ag smíú faoi tuairt faoi agus an beidir an bonúir a winteach. Well an príomh rud is dáil in nábh ag géisteach leis na bhuailí hain mar is sin na daoine bheits tú ag brathú an na gníomhaíochtaí a bhaintach agus má chuann daoine spéis na smuintí atá go hain is cinnte go bhanadís leis na sin. Ach it's féidir freaking típas club tá Gaeilge ag go lá daoine na cluban ar fad timp na tíre. Levéli difriúla Beiidir ach má ecann tú isteach sa na meas na buile feicitú bhfuil daoine sin a rá Gaeilge acu ar scoil agus bhí Gaeilge anmha acu, daoine gur múteoiríd, tí go bhfuil inon nó mac acu go bhfuil ag mún agus meagsásta cúpla ar clíige chur ar fáil. Agus má thugad tú deis de gooine is talán go tucha sé go tucinn rud a fad sús go tapí ar fad.
Kentje intimation choirle mai agus béimeid leigh fólam útsa sílim. Mulgur míle agad Brendan as a bhélinn agus tamaigh súil le bheith cinneal súil ar an obair ionach a tar siúla go an ball an doirin agus a mór liv. Go maigad. Agus lánimid linn anis agus muid ag gríomh cégus an ní ócaid teile géalaige agru mar hampla picnic teile. Luairmuid fa seo ar ball písa seo ar is gníomhaíochtaí a chodíonn le sin líonra teile sin beidir gur bhhaile líonra ócaidí dá go chéana agru ach tá sé deas go gníon for rud éigean a chur fáildaí fa mar sppragu in amantí má agtar ag líonra é. Tá seanson nach darló é aon rud go ceann tamil nó go meach fánach fadar idir ócaidí. So tá sé deas an sppragu sin a thuirtaífa ach go háirithe má tá aimse go deas go deach go picnic agru nó barbecue nó siúlóid nó ócaid nó beidir cinema agru nó rud éigean an sa sin sa club hack. So just rud éigean ar léad uair sa bbliain a dhéanamh dírithe ar teile géalaige. Agus ever sé an seo turas club chun na Gaeltachta a agru is féidir le bheith dhéanamh pe bailach ar mion liv, is féidir díri ar an oige ar na daoine atá ag deanú ag bhólam mar gcíní fásta ag na rangana méid sin deisina stoithe leis an cionse ach fásta hagal le nasca isteach le iver seaca sé agus sin nasca bhainú le club Gaeltachta na lán Gaeilge agus hagal leh beidir an rud sin orbert le chéile beidir rud a dhéanú tríanail trí Gaeilge hísan sin nasca leis an club de isin éirithe brahan sé go détá a bhí dhéanú hagal leh an cean seo a dhéanú beidir mar spragu donna daoine teag frasta ar na rangan agus seo mar spruc go raithí sibh an beidir fear lán ago fanachtarithe beidir go méo imacht bartaithe isteach mar chuide le fólam hísan sin na beidir an Gaeilge úsáid agus sibh hísan so a méid sin stoithe deisina ó híh an úsáid thóga leisteach ag an cean seo agus na daoine a bhallú le bheith smíú níomhhain faoin Gaeilge sa club ach é úsáid mar hanga beá agus iad liv sa Gaeltacht ach iad a sppragu stoithe chun é a dhéanú nuairtha siad haon sa Gaeltacht amach an seo. Dar ná ie. Agus seaca sa héanaan seo seisiún scéalaíochta aránaíochta nó filíochta a agru. Agus ag brathir an spéis atá ag na bhfuil is stoithe in sna céirdeanna éirithe sin beidir gur bhhaile rud éigean a agru a chorach iad ag fólam agus a gúsid na Gaeilge le chéile an seo agus ag darnáiad mu caiintear tradition béal an seo so darnáiad tá úsid agus lórt na Gaeilge an táhachtach chun tú, but is dóíonach iad hon chiliú Gaeilge ólam na chur le sibris teanga chur le stór facail ach chuintse daoine caint agus sinna táidir géirí dhéanamh an seo leis na gníomhaíochtaí seo a bhainean le úsid Gaeilge so is dói eile é chun daoine a chur ag caint agus a gúsid Gaeilge. Kintje. Seaca dáin sin session tríála trí Gaeilge a chur fáil, so nuair tá an gríomheile buinte amach na tríáile tríáilte le bheith abalta é a chur fáil trí Gaeilge, béis sé babalta an session tríála trí Gaeilge a chur fáil. Agus a rééis brahan sé an éis teol an tríál í sásta a bheith ag Gile leis so le bheith ddíirí ar napáí anóg agus an Gaeilge bhaisteach an sin agus iad a hasseacht ar an turistanga Region Club agus an Gaeilge nasca leis nó beidir gohfuil éisiéir an fearn faoi acht agus gohfuil duna sásta Gaeilge chóga leisteach mar sin brahan sé ar do club agus spéis a go bhíon cé acu atá istáthe beidir is fear nó cé acu bhfuil an Gaeilge fear an tríálaí agus é sin a bhaintseach trí na session sin a chur fáil. Agus seaca trí an Gaeilge a thairiscint mar chud de chláir scileanna Fhondúireachta. Bheith ainmneacha agsúlathe ar na scileanna seo ag geantracha éirithe. Ach an rud atá gceist leis an seo na tugtar the Fundamental Movement Skill Program agus mar James a rinse ainmneacha agsúla. Ach an rud atá gceist na glúiseachtaí nó na scileanna sin atá a haigis don na fáistí anóg ó is ceithre chuig array na rudí bonúsacha ar nós bethir líráid rí dhéan casú hart a léidí sin. So tá mu caiintear na scileanna anó a ólíimtear ag is anóg go deocha sinna dhéanú trí Gaeilge le go amach fólam agus úsáid na teanga ag gáil le fólam an sport cumáid.
Seaca cethir gréas an Gaeilge a chruthú a másc bhil na globanna áitiúla. Mar fléimiid hena féin faoi bheith takeú le grúpaí eile, Tá deis an bheith tuairtaíochta duna clubanna áitiúla in amana tá clubanna inta congracha le chéile agus in amana táid lonithe faoin tua agus tá sé inta Jackar beidir an glúis sin a héil hon golóir duna rangana éagsúla chu fáil, so tá deis an sin tháinig mé an seo ddíróin gonearnú agus gur anráthir gur beidir trí club in íon fáiste agus gur ceanhhainnig deanú an bunrang an ceannig deanú an manrang an ceannig deanú an ardrang agus an sin biste coébri le chéile honéis sin a chuirfáil agus hon na bhfuil duna cluban éagsúla go méo an cinneol solachar sin ar fáildóibh mar nachró aon club amháin abalta beidir an trí level a chuirfáil, so is cinnte leis an seo leis an gréas an Gaeilge cruthú leis na clubanna an iad honna gníomhaíochtaí sin a bhaintteach ach fásta thuca leat gréas an Gaeilge a cruthú le bheith lé faoi imeachtaí, faoi rudí níos mó, faoi féaltí, ná faoi beidir an Fondúireacht haon agus faoi buinteach na sprochan agus takeíocht a chuirfáil. Agus bé sé difriúil arís ina an counter mas counter urbach counter tutha tá an logan amach na clubanna inta difriúile, seans gur rud ar bhain níos leithne a bheits an beidir tuisceart chumdaí omlan brahan sé ar beidir an sprochatá agah agus beidir an sprochatá na clubanna thuirt le chéile agus go dté siad san gur bhaintteach. Is ceann jazz é an takeíocht a léir díhíon agus hon an takeíocht eil go luganta mar cinse ggóil sim a gin híon a bheith paróisteach beidir a bhéh clubanna agus cinse ggóid bradul hí bheith ag bradul as ar condaí híon so cinse ggóil deis an sin daine a bhú le chéile agus an Gaeilge a orbert in ar geantar híon ach go fad tíirmach agus níos fuide na stoithe chur an club. Go mai, agus an céadrí bheile seaca chuid na ócaid hóisialta bliain túil a bheith ag an gréas an Gaeilge, so mar Louis sin sin gréas an a hógal go háitiúil a más clubanna. Ní fis go ddíire cad é science based grúpa sin beidir go mé si de ddíirí ar fólam rinshhaid den am beidir go deocha siad le chéile le haidín cuasaí ná le haidí sin ach ócaid a chur ar fáil dífa ar bhain bliain túil mar ócaid hóisialta le go mbeadh úsáid na Gaeilge ag tarla go nádar an. Seaca sé lu mé le bomte hen nasca bhhaí le club Gaeltachta na lán Gaeilge mar lu mé higlah é seo an nascuisteach ag an turas an na Gaeltachta ach mar lu brian ar an céad fí sin a bhí agin faoi status when club sega calíhín anús a seo agus an nasca dhéanú le club sílim gur gidúir a bhíon agus an cinneol nasc sin a úsáid an codú lá ó híh na Gaeilge de ó híh beidir just turas an na Gaeltachta bheith gáán agus an cinneol an na bhil agus na daoine ag obair ag imirt lá bheith éad spragu ó híh úsáid na Gaeilge, so cinse go bhfuil deis an seo an agus brahan sé as club Gaeilge thucail bheith ddíir club lán Gaeilge fásta seans go bhfuil club lán Gaeilge congraach leat go deoch leat a bheith úsáid Louis Gwen sílim bheith coébrú le clubanna eile ní club Gaeltachta a bhíon ach cinse go bhfuil an cinneol an takeíocht sin a Louis muid bhín gréas an fásta an cinneol ag úsáid a chéile mar bhealach chun an Gaeilge spragu agus a churchan cin is cinse go bhfuil an takeíocht sin go godúir sé libh. Tá go mai. Seaca sé seach seo a léirú le buil an club mar hampla drama, ceolcurm nó díosbaireacht an Gaeilge. Bhil tá samplaí dearach an sin a rís eile má agriítear seo rahad daoine amach ag clachtú agus ag tathair ag chur ag fólam a god skillana agus ag clachtú a god Gaeilge agus chuint sin éad caiint agus dar nóia beidir go deocha seo an ascú leis an ihe ormálta ar ní ihe neamhormálta hóisialta gur bhile a bhean agus thuca é an ascú cumáid leis an gríomh a bhain leis an scór. So beidir de fáistí nó de gine fásta ag olúid an scór agus chun rud ag gníanú Gaeilge go deocha le hac nó bhile agus sin chur ar an airdan de bhfuil a glob héan rístelle ag chuir le úsáid na Gaeilge.
Kinse. Seaca háachtain seo campa géalaga a agrú, mar seans do go leor clubbanna gur gríomh olmhór é seo ach mar luí Catlín thug a leat beidir tríle bhainteas le feiceáil le bhfuil an Simón leis an lá géalaga ag an cool camp a bhíon de graig ahan club. Thóthir sin beidir deis le feiceáil an bhfuil an Simón an bhainid na páistí soltas agus an sin thug a leat tuairt faoin gríomh seo agus campa géalaga a agrú. Tá muoine ar fáil dá seo foras an géalaga tugann siad muoine ar fáil de lehéid frídin scéim na gampi saoirí léana te mu just campi fér le bheith an ach bíon sin ar fáil gach blion agus an sin ó wintras sa ggéalta blion targad sin ar fáil fásta agus aríis má hílann sib go rud mór éis agus go takeíocht díthegah nosmuointí tar deaghfuil an bé jabalta coebri live hon plan a chur le chéile agus sampli a chur ar fáildíh de club an eile a rinne hon beidir go féidir arcar cadé mar a rin siad sanné agus is cinse go méo ansam ag na páistí agus go méo toirí intach in couple of lá de géalaga a bheith acu. Ok, seacas a ní cuman aige dá hangach a bhhainú. Is tá í go club aige boníthe agus ar siúil in na leor clubbanna ach an rud atá géisteach in seán nach an muinfar úsáid as an Gaeilge in san club aige. Now ní muidir caintear Gaeilge a hagas gan nó ní muidir caintear gríomh fólama an seo ach tá muidir caintear úsáid na Gaeilge mar sin le go mbeadh trórtha tucha in Gaeilge tíobh leis an béarla in san club hac nó ag an club aige le goach na páistí táisiid ag úsáid agus ag pecú suas Gaeilge dúir mar ar ó na tróirithe agus beidir ón chorthaíocht agus go gneanfar cluichí trí Gaeilge dífa nó peagríomhaíochtaí bhil sin tuairt faoi ghfuil an Gaeilge a úsáid an cumáid. Kinse agus ag tugal ar sin an gríomh dearnach atágin na ever a seachtó agus sin cuman aige Gaeilge a bhhainú sa luair Frank faoin ceann dáhangach ach seo cuman aige lán Gaeilge is dóigur seo an sprach éintach a bheith a géan club agus go méo an Gaeilge an mar hanga neá ar mil teanga sosiálta an Gaeilge a dhéanú go thomlan normalta agus éidir golf is dóthe ag deanú pérod tríd Gaeilge a an cinneal siamsaíocht trí Gaeilge pís a crack a bheith acu agus rud tíomhaí den seamaranga agus beidir tíomhaí den farc fos is rud a bhainean le alín le sport le gacail a rud ag é dhéanú trí Gaeilge agus is iad cuman na bhíon an ceann agriocht a táfraigeach as an aige agraíonn siad club an aige fad an Ilan agus féidir leat go deaghfuil linn agus chuirimiid sibh in achró agus cinse tá neart rudí eile agus neart asna a muon sin gur féidir le codú libh tuairt faoin gríomh éirithe seo. Gur maige snéad agus sin é an seachtó gríomh ina omlan clúdaithe a gine anis. Now dar nóide tá stacríomhaíochtaí eile an do clubbanna atá loníthe sa Gaeltacht agus is míonlann pilúir an áhar seo a rís go luath le fí an eile. Ní hé go gaiimiid go tríd gach gríomhaíocht ríist tá fórhór na gríomhaíochtaí de clubban na Gaeltachta agus clubban na lasmuid an Gaeltacht mar an ggéarna ach beidir go dhéanamh muid fí an go luath le an arcimiidir cóhex áirithe na Gaeltachta agus mar a dachríimiid rinste na gríomhaíochtaí le teacht leis an cóhex áirithe teanga sin sa Gaeltacht agus pléimiid sin a ríist amach an seo. Ach den am lethir buíos leat sa snéad agus faoi go sláánna go bhanis.